Республикаса кар-районъясын Коми войтырлӧн водзмӧстчысьяс водзӧ дасьтысьӧны 13-ӧд съезд кежлӧ. Та дырйи делегатъяс кыпӧдасны юалӧмъяс, мый медся ёна майшӧдлӧны сиктса войтырӧс. Виччысям, мый миянӧс кыласны да аддзасны уна позянлун, медым кокньӧдны войвылын олысь войтырлысь олӧмсӧ. Со ӧні неважӧн на Печораын помалісны гӧрны картупель муяс. А видз-му овмӧс вӧдитысьясӧс майшӧдлӧ нин, удитасны тыр-бур уна дасьтыны турун да град выв пуктасъяс. Кӧдзыд климат, ичӧт удждонъяс, ичӧт пенсия да пенсия вылӧ сёр петан кад, тайӧ ставыс падмӧдӧ миянлысь войтырӧс. Но тайӧ да мукӧд мытшӧдъяс позяс киритны, республикаса бюджетӧ бӧр кӧ кольӧдны 5 процента налог углеводород сырьё перйӧмысь. Сэк позяс и выльысь стрӧитны туйяс, дзоньтавны найӧс, стрӧитны ФАП-ъяс, школаяс, садикъяс, вайны выль медицинскӧй оборудование да уна-уна мукӧдтор. Казьтыштам, июль 4-ӧд-5-ӧд лунъясӧ Сыктывкарын котыртасны Коми войтырлысь 13-ӧд съезд, а июль 6-ӧд лунӧ делегатъяс ветласны Сыктыв районса Кебраӧ «Менам муза» гаж вылӧ.